Ie, wel, croeso I chi eto ni yma I Gylch y Gwartheg. Da ni ar drywydd pencampwriaethau ar Gwartheg Llaeth. Da ni bod I fo'r rhai o'r bridi yn barod, ond da ni wedi cyrraedd wan yn Cylch y Burgorn. Ac efo fi heddiw rhag oman bod chi nawr yn ymuno â ni. Mae Tom yn un, Tom Phillips, o tîm awr Cymrydyn, a Gareth Thomas o Gwmffrwd, Caerfyrddin. Ac felly, dyn ni'n un o bobl Cyfyrddin a bobl Sir Benfro a bobl Sir Aberteifi I bencampwriaeth Gwartheg Short Horn. A dyma nhw boes neu'r Burgorn I fod yn hollol Gymraeg gyda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 o fichod am y bencampwriaeth. Mae'r Burgorn bellach yn neud rhywbeth falle diw rai o bridi arall ddim yn neud. Maen nhw'n rhoi cyfle i'r anifeiliaid I gyd I ddyw'n pencampwriaeth. Mae rai o'r bridi eraill bellach yn rhannu I ti cael yr iau ar ei hun ar wahân. A gan bod pencampwriaeth treisiad llath I gael yn y sioe, dwi ddim yn gallu cystadlu ar byd y buwch. Wel, wedyn... Ti'n fod barchu I dymuniad a'i traddodiad nhw. Gareth eto. Le oedd Gareth? O, mae fan hyn yn rhywle. Wy'n goffo cadw llygad â Gareth. A Gareth yn mynd o'n bysgod. Mae Tom yn dilyn, ond... Gwedodd hai nawr, Gareth, dim buwch Burgorn yn gallu ddi. Na, gos, ond fi oedd na. Rwy'n genedlaeth fach nôl. Do, siwr oedd. Chywod, y dath y fiwch Frisian. Oedd e ymlaen o'r fiwch Burgorn ar y pryd. A wedyn nath dad ymlaen a fynd i'r fiwch Holstein. Ond wir, mewn ffordd, wedyn ni bod canran helaeth o fiches o dro'r wlad a gwad y Burgorn nôl ynddi, yn ei wreiddiau. Mae'r hein eto, wy'n gwybod ai'r un electric fence ydi, ond mae'r hein eto wedi tyfu nhw'n nadw. Ydy nhw, Tom? Odyn. Wel, wy'n ffodus dyn ni, mae cwm gormod y seis yn drysgol goch a tîm awr, so felly bydd y tarfod ddim yn croesi'r cwm. Na. Ond na, mae bychod a maint dan nhw, bychod hun te. Wel, sy'n gwneud mae amrywiaeth o'r unweddau gyda ti fan hyn, dwi'n credu mae ti dreisiad fach y llath fan hyn, sy'n lot yn llai na'r arferol, ond yr fiwch, mae hynna drysgol goch yn dangos fyna wedyn, mae gyda fiwch o faint, fiwch sylweddol, ti'n bod o gorff... Ti'n gweithio mae hynna drysgol goch, ti'n un o'r efeilliad? Hynna drysgol goch sydd fyna. O, bach, dydy'r bobl I fynd clan newid, wch. Mae gen I fiwch, dda, fyd. Wel, ti'n gofio, mae 2:20 bellach da I, mae amser yn hedfan. Odi, mae A mellach nôl fyna, rhifin 104 fyna, mae chi Ian Harris gallu rodyn. A nyllodd y fiwch lath, dosbarth y fiwch lath yn y trydydd lloi y mwyaf. Di hwnna, y gwrdd bod wedi gan byw lawr ti Cross Hands hwnna, di? Odi. Mae'n dangos Frisian, sy'n wedi bod yn ei help. Odi. Mae'n dangos da godi a gwyn na hefyd y dar Burgorn. Mae'n rhaid I fi wei, boes, maen nhw'n fiwch o neis hwnna, dwi. O, ti'n fawr parchu nhw. Odi, ti'n fawr, mae Sean, dy tîm yn enw un ar rhif 102, ar efell arall. Bellach wedi cwblau I addysg yn Harper, wedi dod gytre I siario'r baich gyda Simon a Elinor. Simon, o'n I weld yma heddiw, a os yw'n edrych fewn I fam Manuel, yn dathlu 90 podorod pen blwydd ac yn mynd fel derin. Odi, mae lot I edmygu yn ffordd mae Megan wedi ymddwyn a gweithio mor galed a dal I fod yn driw i'r teulu ac i'r busnes a bob amser yn gefnogol iawn ac yn... Ac i'r bryd Short Horn y teulu. O fawr ei teg I ddiweddar gŵr, fe oedd y cyntaf yn dod ar limbs draw yn fe i'r wlad yma. A mae wedi bod yn... Gwartheg Burgorn wedi bod yn ysbrydnyddau mawr yn drysgol goch. I fi oedd... Dwi wedi gweud, yna gwaith ar goed oedd Leslie, un o'r bechgyn o'n i'n drychu lan iddo fe'n fawr iawn. Ges i'r anrhydedd a rhoi teirnged yn ei angla fe. Oedd hi'n rhwydd iawn I lliwio teirnged I Leslie, so oedd y gwmyn o rinweddau, oedd e'n fai... Oedd e fachan arloesiol iawn. Oedd e wedi bod gyda'r limbs a gyda'r Burgorn. O'n i'n parchu beth oedd e wedi gyfrannu i'r diwydiant yn fawr iawn. What a take. A'r pencampwr. Ian gallu rhoi pencampwr. Hon... Ian Harris wedi dod i'r brig. What a take fo. Ian a Iwan Harris gallu rodyn. Wedi
gryn dipyn o lwyddiant yn Byrgor, neu wedi gwir. Di, mae hon yn fiwch wan, mae gystal a dim sy'n chi'n dymuno am byddai war i deg di. So chi'n gwybod lôn edrych ar hon bore yn os am ydych chi? A wedi mae Ginan sy'n glod myth mwy. Mae'r Cilwobr yn mynd i rif 107 i'r Morgans, Morgans lawr o Shropshire, ynddo fe. Ardderchog, wel, diddorol a hyfryd gweld y siort o'r mor niferus ac o safon mor uchel. A diolch i chi'ch doi, mae'r Holsteins ar ôl na ni'n dod gael pencampwriaeth. Chi wedi biafio'n golew tan nawr, yn gobeithio bandawr gystadleuaeth y Holsteins. Ddwch chi biafio ar un fath. Newn ni dreia. Na, dim addo gormod. Dewch nôl a Tony mewn munud.